Сывӑ-и, яшсем! Мӗнле пурӑнатӑр, хӗрсем? Уявсене еплерех ирттертӗр? Канмалли кунсенче Шупашкарти клубсенче яп ӳкме те вырӑн ҫукчӗ. Ҫамрӑксем ташлаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ. Ҫуркунне ҫитнӗрен пӗтӗм тӗнче чӗрӗлнӗ пек туйӑнать. Тӗплӗнрех «Аталану таппи» рубрикӑра. Культура ҫулталӑкӗнче халӑх кун-ҫулӗнче пӗлтерӗшлӗ йӗр хӑварнӑ ҫынсене те аса илер. Вӗсенчен пӗри Алексей Кокель. Унӑн пултарулӑхӗ ӗмӗрсем иртсен те манӑҫмасть. Ҫакна Чӑваш патшалӑх университетӗнче ун ячӗпе вуннӑмӗш хут иртекен вулавсем ҫирӗплетрӗҫ. Ӑна Тарас Шевченко паллӑ кобзарь ҫуралнӑранпа 200 ҫул ҫитнине халалланӑ. Чӑваш Ен яш-кӗрӗмӗ ҫӑмӑллӑнах Раҫҫейри чи лайӑх вӗренӳ учрежденийӗсене вӗренме кӗме пултарать. Ломоносов ячӗллӗ Мускав патшалӑх университечӗпе Московский комсомолец издательство ҫурчӗ йӗркеленӗ проекта хутшӑнмалла ҫеҫ. Шупашкарта вӑл Ҫерҫи тӑвӗсене парӑнтар ятпа регионти олимпиада шайӗнче иртрӗ. Ачасем ҫичӗ предметпа пӗлӗвӗсене тӗрӗслерӗҫ. Кӑҫалхи ӑмӑртӑва 150 ача хутшӑнчӗ. Вӗренӳ ҫинчен калакан ҫӗнӗ законпа килӗшӳллӗн вӗренекенсен пӗр пек тум тӑхӑнмалла. Анчах мӗнле пулмалла вӑл? Шупашкарти ҫӗвӗҫсем хӑйсем ҫӗленӗ шкул тумтирне кӑтартрӗҫ. Шӑлаварсем, юбкӑсем, сараппансем, ҫурӑм хӳттисем тата ытти те. Ытларах кӑвак тата сӑрӑ тӗссем палӑраҫҫӗ. Эппин, ҫитес вӑхӑтра ачасем хӑш шкулта вӗренни тумсем тӑрӑх паллӑ пулӗ. Раҫҫейри чылай регионта Олимп урокӗсем иртрӗҫ. Унӑн тӗллевӗ ачасене Олимпиада историйӗпе паллаштарасси, тӗнчере тата хамӑр ҫӗршывра Олимп юхӑмӗ мӗнле аталанни ҫинчен пӗлтересси. Ҫӗнӗ Шупашкарти иккӗмӗш тата Олимп резервӗсен училищинче вӗренекенсем хаваспах Елена Муратовӑпа тӗл пулчӗҫ. Сочири хӗллехи Олимпиадӑри Раҫҫей ҫитӗнӗвӗсемпе хавхаланса Чӑваш Енри сунарҫӑсем биатлон енӗпе ӑмӑрту йӗркеленӗ. Елчӗк, Тӑвай, Вӑрмар районӗсен сунарҫисем пӗри те пӗринчен маттуртарах пулнине тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Ҫапах та Куславккасене ҫитекенни пулмарӗ. Шупашкар пулӑҫисен фестивальне хутшӑнакансем яланхиллех тӗплӗн хатӗрленнӗ. Пӗрисем ахаль вӑлтасемпе ҫитнӗ, теприсем пулӑ тытмалли хӑйне евӗр хатӗрсем илсе килнӗ. Кашни пулӑҫӑн хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗ пур. Ӑна, паллах, никама та уҫса парасшӑн пулмарӗҫ. Пулӑ шӳрпи ҫиме кӑмӑллӑ пулчӗ. Пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗ тӗлне Шупашкарта Ах, еплерех хӗрарӑм! конкурс ирттересси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне тухтӑрта, воспитательте, вӗрентекенре тата ытти тытӑмра ӗҫлекен хастар хӗрарӑмсем хутшӑнчӗҫ. Конкурса ултӑ хӗрарӑм хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ӑмӑрту йӗрки тӑрӑх кашни хӑйӗнпе паллаштармалла тата пултарулӑха уҫса паракан номер хатӗрлемеллеччӗ. Жюри конкурса хутшӑннӑ кашни хӗрарӑма уйрӑм номинацире чысларӗ. Республикӑра иккӗмӗш хут ӑслӑлӑхри хӗрарӑм сӑнарӗ конкурс иртрӗ. Ҫулсерен иртекен ҫак ӑмӑртӑва Раҫҫейри ҫамрӑк тӗпчевҫӗсен Чӑваш Енри пӗрлешӗвӗ йӗркелет. Кӑҫал Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Канашра, Ҫӗрпӳре, Вӑрнарта пурӑнакан ҫамрӑксем телей кайӑкне шырарӗҫ. Хӗрарӑм пултарулӑхӗ чикӗсӗр ӑмӑртӑва хутшӑнакансем хӑйсен талантне анлӑрах ҫутатса парас тӗллевпе сӑн ӳкерчӗксем тунӑ, кӗске тӗрленчӗк шӑрҫаланӑ. Конкурс условийӗ тӑрӑх чун киленӗҫӗ тӗп ӗҫпе ҫыхӑнмалла мар. Ҫут ҫанталӑкӑн чи черчен пайӗн алӑ ӗҫӗпе палӑрмалла. Хӗрарӑм пултарулӑхӗ чикӗсӗр конкурсӑн финалне 19 ӑста хутшӑнчӗ. 11 ҫӗнтерӳҫӗ йышне тӗп хулара, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Ҫӗмӗрлере, Комсомольски тата Шупашкар районӗсенче пурӑнакансем кӗнӗ. Раҫҫей шайӗнче ҫулленех хӗртекен хӗрӳ чӗре конкурса пӗтӗмлетнӗ. Ку вӑл социаллӑ культура пуҫарӑвӗсен фончӗн ҫӗнӗ проекчӗ. Унӑн тӗллевӗ – нушаллӑ ҫынсене пулӑшасси, ҫамрӑк ӑрӑва патриотла воспитани парасси. Чӑваш Енри 11 ҫамрӑк каччӑна пурнӑҫри паттӑрлӑхшӑн хӗрӳ чӗре паллӑпа чысларӗҫ. Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗр ялӗнче Игнатий аттене пӗлмен ҫын ҫук. Ӑна кунта Турӑ ҫынни теҫҫӗ. Ялти пачӑшкӑпа эпир те тӗл пултӑмӑр. Муркашра пурӑнакансемшӗн ҫеҫ мар, ку таврари ытти ял-хулара пурӑнакан та Мӑн Сӗнтӗрти чиркӗве ҫӳреме хӑнӑхнӑ. Турра кӗл туса унран пулӑшу ыйтма, чуна уҫса калаҫма пулать. Вӗсене Игнатий иеромонах яланах хавас кӑмӑлпа кӗтсе илет. Евангелире ҫырнӑ вӗрентӗве халӑха ӑнлантарать, чиркӳ йӑлисене тӗрӗс тытма хӑнӑхтарать. Хӑвах ҫапла каланӑ кӗлтусах тӑрӑр ӗненӗр, вара мӗн ыйтнине ыйтӑр вӑл пулӗ сире тенӗ. Эпир тивӗҫӗ ҫукскерсем ырӑлӑхна шанса тӑракансем йӑлӑнатпӑр. Хӑвӑн ҫакӑнта кӗлтуса тӑракан чурусене ырӑлӑхна пар. Кӗлӗ вӗҫленсен те халӑх киле саланма васкамасть. Ҫемьери хуйха-суйха, савӑнӑҫа йӑлтах кунта пайлама пулать. Унсӑр пуҫне тӗнче шайӗнче пулса иртекен хыпарсене те сӳтсе явма вӑхӑт пур. Тӗслӗхрен, Украинӑри ҫивӗч лару-тӑру. Хуйхи ӗнтӗ вӑл пирӗн яланах пур. Яланах пур. Пурин те хуйхӑ пур. Манта юлашки юлашки вӑхӑтра ну, ман Киевра пурӑнакан тӑвансем пур-ҫке хайсӑр пӗлетӗр. Племянник арӑмӗ Евгенийпе Евгения. Вот. А Киевра мӗн пулнине те пӗлетӗр ӗнтӗ эсӗр халь. Ахаль хура халӑх президент влаҫӗпе кӑмӑлсӑр. Игнатий аттене сӑваплӑ ӗҫӗсене кура пурте хисеплеҫҫӗ кунта. Вӑл Канаш районӗнчи Сиккасси ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑтам шкул хыҫҫӑн Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче аслӑ пӗлӳ илнӗ. Анчах журналист ҫулӗнчен пурӑннӑ. Алманчури пачӑшкӑна проҫвер пӗҫерме пулӑшнӑ. Унтан Шупашкарти арҫын мӑнастырне ҫул тытнӑ. 2008 ҫулта иеромонах ятне илнӗ. Ҫав ҫулхинех ӑна Мон Центр чиркӗвӗн настоятельне лартнӑ. Эпӗ мӑнастире каясси вӑл шухӑшламасӑр тунӑ ӗҫ мар. Тӗлли-паллисӗр хыпаланса тунӑ ӗҫ мар. Эпӗ чылай шухӑшланӑ, чылай пӑшӑрханнӑ ун пирки, ун пирки. Вот. А мӗнле пулчӗ эпӗ мӑнастире каясси? Эп калап, ӑнсӑртран лекнӗ эпӗ мӑнастире пӗр кунлӑха тесе. Тӳрех вӑл ӗлӗкхи клубран чиркӳ тунӑ ҫурта тирпей-илем кӗртме пуҫланӑ. Куполсем туяннӑ, чиркӳ тӑррине улӑштарнӑ, урайне ҫӗнетнӗ. Унсӑр пуҫне чиркӳ тулашне илем кӗртес енӗпе нумай ӗҫленӗ. Ӑна ҫак ӗҫре прихута ҫӳрекенсем пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпах вӑл хӑй те хавхаланать. Отец Игнатий ӑна мухтанине юратмасть вӑл пирӗн. Пирӗн отец Игнатий хӑйне пӑхсассӑн вӑл, мӗнле калас, питӗ Иисус Христос ӗҫӗсене тума тӑрӑшать. Иисус Иисус Христос вӗрентӗвне пирӗнпе пирӗн хушӑра сарма тӑрӑшать. Вӑл питӗ требовательпеле ҫӳрет. Кам килсе ҫакӑнта мӗнле хӑйне пулӑшма ыйтать, вӑл пур ҫӗре те ҫитме тӑрӑшать. Ман ҫакӑнта внук пӗрмӗш раз килсессӗн служба ӗҫне калать. Кукамай тет, калас-и сана тет. А пирӗн тет, отец Игнатий тет, Иисус Христос пек тет. Мана ҫав, ҫав ача даже ҫав внук мана ҫав Ипкаран отец Игнатий ун пек юратма, чӑнах вӑл хӑйне мухтанни юратмасть. Ҫав ача ман даже ҫанӑ пӗрмӗш курсанах ҫан пек каларӗ ведь. Тата шкул ачисене те чиркӳсене, тӗрлӗ чиркӳсене, монастырьсене илсе ҫӳрет. Тивӗскинчи хӗрарӑмсен мӑнастирне кайса килсеччӗ халь ачасене питӗ килӗшсе. Ман усрама илнӗ ачасем пур та вот ҫав пӗчӗккине тоже питӗ килӗшнӗ. Вот миҫе раз ыйтрӗ, вот мӗнле вӑл Турӑ амӑш тет, ҫавӑн пек тӑватӑ пушарта пулса тет, мӗнле ҫунман-ха тет вӑл тет. Халь юлашки ҫулсенче пӗр виҫ-тӑватӑ ҫул, виҫ-тӑватӑ ҫул ял ҫамрӑкӗсем те, ял ҫамрӑкӗсем те чиркӳ енне туртӑнни. Вӗсем ывӑнса ҫитнӗ тӗрӗссипе ҫав тасамарлӑхра ҫӑрӑлса пурӑнса. Эпӗ ҫавӑн пек шутлап. Ывӑнса ҫитнӗ. Ывӑнса ҫитнӗ. Унтан тухас килет вӗсене. Шурлӑх ҫӑтса антарнӑ халь вӗсене ӗнтӗ. Тухма йывӑр, вӑй ҫитмест. Пирӗн вот аслисен уйрӑмах ӗнтӗ чиркӗвӗн ӗнтӗ пулӑшмалла. Чиркӳ ҫумӗнче тӑватӑ ҫул вырсарни шкулӗ ӗҫлет. Унта 20-30 ҫын ҫӳрет. Игнатий атте пӗлтернӗ тӑрӑх, тепӗр ҫултан ачасемпе ӗҫлеме пуҫлама тӗллев лартнӑ. Тӑхӑр вуннӑ кунта. 60. 60 ытларах. Женя Урдюков ҫине пӑхсан хам та кӗлеткене ҫуллаччен йӗркене кӗртес тетӗп. Юрать. Эсир пирӗн каччӑпа физкультурӑпа сывлӑха аталантаракан центра кайӑр, эпӗ унччен юлашки хут тутлӑ пирожнӑй ҫисе юлам-ха. Салам, ҫамрӑксем! Мӗнлерех пурӑнатӑр? Вӑхӑт шӑвать. Сӳссе те ӗлкӗреймерӗмӗр, ҫӗнӗ ҫулта иртсе кайрӗ. Хӗрарӑмсен кунӗнчен те кантӑмӑр. Сӗтел хушшинчен тухаймастпӑр та. Ак, ман хырӑм та тутлӑ апат ҫисе сарӑлсах кайрӗ. Кун пек пулмасть. Мӑнтӑрланса кайиччен физкультура тумалла. Пӗтрӗмӗр! Кунта! Кӗлеткене ҫирӗплетме мӗнле кӑна хӑтлӑх ҫук-ши? Хӑшӗнчен пуҫламалла-ха? Чи малтан шӑмшаксене тата шӑнӑрсене ҫемҫетмелле. Ҫуллаччен вӑхӑт пур, анчах ӳт-пӗве вӑхӑтра тирпейлемелле. Эп Олимп вӑййисене хатӗрленместӗп, кӗҫех Атӑл хӗрринче хӗрренсе выртмалла пулать. Илӗртӳллӗ чиперккесем, ҫирӗп хул-ҫурӑмлӑ каччӑсем ҫине ҫеҫ пӑхаҫҫӗ. Ну, ман пеккисем ҫине. Хырӑм ҫинче тӑваткалсем пулччӑр тесен нумай тӑрӑшмалла пуль-ха. Калаҫма ҫеҫ ҫӑмӑл, ҫапла ҫав вӑл, хӗл тӑршшӗпе хырӑма шеллемесӗр какай купӑста кукӑльне ҫисен. Кафесенче кӑлпассиллӗ ҫуллӑ пиццӑна та юрататпӑр иҫмасса. Унтан мӑнтӑрланатпӑр та. Эх, мӗскӗн хырӑмӗ! Ку е вӑл хусканусене тунӑ вӑхӑтра питӗ тимлӗн пулмалла. Хӑнӑхман кӗлетке хӑвӑрт ывӑнать. Унсӑр пуҫне ҫакӑн евӗр физкультура хыҫҫӑн икӗ-виҫӗ кун мышцӑсем ыратма пултараҫҫӗ. Чупма пуҫланӑ чух пӗрремӗш куне нумай ҫухрӑм чупма юрамасть. Кунран-кун пӗчӗккӗн ҫул вӑрӑмӑшне вӑрӑмлатмалла. Хӑвӑра чипер тусан чупу хӑвӑртлӑхне те ӳстерме пултаратӑр. Ҫук, чарӑнма юрамасть. Кӗҫех ҫулла ҫитет. Манӑн пляжра чи илемли пулмалла. Атӑл хӗрринчи пикесем манӑн ҫине кӑна пӑхмалла. Ну мӗнех, пӗрер кило ирӗлчӗ пуль. Кунпа ҫырлахас мар, кӑштах чӑмпӑлтатса илем. Эсир те, юлташсем, ҫывӑрсан юлӑр, кӗҫех ҫулла ҫитет. Ҫуркунне ҫитрӗ. Ҫуркунне. Ҫамрӑксенчен нумайӑшӗ типӗ тытать. Кулленхи апат-ҫимӗҫе пуянлатма пире Елизавета Зайцева пулӑшӗ. Православи календарӗпе халӗ аслӑ типӗ пырать. Чылайӑшӗ ҫак йӑлана ҫирӗп пӑхӑнать. Ун пек чухне апат-ҫимӗҫе те пуянлатас килет. Ҫак тӗллевпе вӗсере Иринӑпа паллаштарасшӑн. Вӑл нумаях пулмасть диплом илсе апат-ҫимӗҫ технологийӗн ӑсталӑхне туптать. Пире вӑл хаваспах пулӑшма килӗшрӗ. Ирина, сывлӑх сунатӑп. Эсӗ паян пире мӗн хатӗрлесе кӑтартасшӑн? Эпӗ сире сывлӑх сунатӑп. Эпӗ сире ҫурхи кӑмӑл салат хатӗрлесе кӑтартасшӑн. Мӗнрен пуҫлатпӑр ҫынна? Ӑна валли мӗн кирлӗ пире хатӗрлеме? Пире 350 грамм помидор кирлӗ, 200 грамм пулӑ кирлӗ, ҫур лимон, пӗр пуҫ сухан и укроп кирлӗ пулать. Халь хатӗрлеме пуҫлатпӑр вара? Айтӑр. Малтан эпир помидорне пӑшӑхлапӑр вӗри шывпа, кайран ӑна турапӑр. Ирина пӗчӗкренпех апат пӗҫерме кӑмӑллать. Тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн Шупашкарти коопераци техникумне вӗренме кӗнӗ вӑл. Халь пуллине тӑватпӑр. Пуллисене малтан тасатрӑмӑр, тасатмалла. Ку мӗнле пулӑ пирӗн шутланать? Ку пирӗн ласурь пулӑ шутланать. Ҫурхи кӑмӑлпа салат сывлӑхшӑн та, кӗлеткешӗн те усӑллӑ. Сухана тураса пӗр вӑхӑт хушши лимон сӗткенӗпе маринадламалла. Кайран помидора пулӑпа хутӑштарса пӑтратмалла. Салат хатӗр те. Ирина, ҫавӑн пек хӑш чухне сисмесӗрех хӑнасем килме пултараҫҫӗ. Ун пек чухне мӗнле апат хатӗрлесе кӑтартма пулать-ши? Эпӗ, например, кӗтмен ҫӗртен хӑнасем килсессӗн ман яланах килте лаваш пур. Эпӗ яланах бутерброд тӑвап. Вӑл пулӑ фантазийӗ ятлӑ. Пире уна валли кирлӗ пулать лаваш. Лаваш ҫине ҫӳхесепе майонез сӗрмелле. Ытлашши сӗрсен вӑл юхса тухма пултарать. Ирина, эсӗ хӑвӑн ҫывӑх ҫыннусене пӗрмаях юлташусене тутлӑ апат ҫитерсе савӑнтаратӑн пулӗ халӗ. Ҫапла ҫав яланах эпӗ хамӑн юлташсене тӑрӑшап тутлӑ апат пӗҫерсе ҫитермешкӗн. Халӗ сийӗн-сийӗн вӗтетнӗ пулӑ, сыр, ҫӑмарта, укроп хумалла. Унтан рулет пек ҫавӑрмалла, татӑккӑн-татӑккӑн касмалла. Бутерброд хатӗр те, халӗ вара хатӗр апата тутанса пӑхар. Мӗнле тутлӑ! Хисеплӗ куракансем, эсир те пирӗн рецептпа салат хатӗрлесе пӑхӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, тепре тӗл пуличчен. Салампи сӑнарӗпе танлаштарӑттӑм ҫак вӑрӑм ҫӳҫлӗ, ҫӗмӗрт куҫлӑ пикене. Эх, каччӑсем, ӑҫта пӑхатӑр-ши эсир? Салам, туссем! Эх, Чапаев асатте пек! Урхамаха утланса малтан мала вирхӗнес килет. Пирӗн паянхи «Юрату сӑмсахӗ» рубрикӑн хӑни Елена Терентьева та ҫавсен йышӗнчен. Вӑл пӗр минута та, пӗр ҫеккунта та сая яраканнисенчен мар. Лена, салам! Санпа ҫывӑхарах туслашас тӗллевпе Чапаев музейне чӗнтӗм. Эс хӑш тӑрӑхри хӗр-ха? Эп Канаш районӗнчен пулатӑп-ха. Халӗ кунта Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче 5 ҫул вӗренетӗп ӗнтӗ. Кӑҫал юлашки экзаменсене тытса пысӑк ҫула тухасшӑн, малалла каясшӑн. Пысӑк ҫула тенӗрен эсӗ ҫул ҫӳреве те час-часах тухса ҫӳренине пӗлетӗп. Хӑш ҫӗршывсенче пулса куртӑн? Эп пулса курнӑ Америкӑра. Унта мана питӗ килӗшрӗ. Хама питӗ-питӗ нумай япала каласа кӑтартас килет пек, анчах та ӑна кайса курмалла пек туйӑнать. Вара тин ӑнланан мӗнне вӑл. Ытларах чухне ҫамрӑксем унта вӑрӑм укҫа ӗҫлеме каяҫҫӗ. Эс те вара вӑрӑм укҫа илме кайрӑн е унти культурӑпа паллашасшӑн пултӑн-и? Ой, ман пӗрремӗш, чи пӗрремӗш вӑл культурӑпа паллашасси, чӗлхене вӗренесси, ҫынсемпе паллашса, ну, тепринчен вара укҫа енчен те пӑртак пулӑшу пулсан питӗ лайӑх, аван. Унсӑр пуҫне вот халь ҫуркунне ҫитрӗ, урамра вот тӳрех туйӑнать. Вот юрату тенӗрен мӗнле туйӑм-ха вӑл, мӗн калама пултаратӑн? Юрату тесен ман ман ҫав пек шухӑшсем. Юрату вӑл чи таса, чи чи пӑлхануллӑ туйӑм пек туйӑнать мана. Вара Светлана Васильева юрлакан юрӑн сӑввисем ман, ман, ман пуҫа кӗреҫҫӗ. Юра, юратсан айӑпламаҫҫӗ, юратсан харкаш пулмаҫҫӗ тет вӑл. Чӑннипех вӑл юрӑра чи таса юрату пирки юрланӑ пек туйӑнать мана. Кашни ҫыншӑн юратура тӗслӗх пур. Саншӑн ун пек ҫынсем пур-и? Маншӑн ун пек ҫынсем пур. Калас тепӗп, асаттепе кукамайпа кукаҫи ман 43 ҫул пӗрле пурӑнаҫ ӗнтӗ. Пӗр-пӗрне юратса, савса, хисеплесе пилӗк ача ӳстерчӗҫ вӗсем. Вара вӗсем маншӑн чи пысӑк тӗслӗх пулса тӑраҫҫӗ. Эсӗ пирӗн куракансем валли пӗчӗк парне хатӗрленине пӗлетӗп, тен? Юрласа та парас тен? Ҫуркунне ҫеҫкене лараҫҫӗ палансем. Ҫуркунне улаха Тухаҫҫӗ ҫамрӑксем. Эп вара курасшӑн пӗр сана, пӗр сана. Ҫунтаратӑп-ҫке ҫамрӑк чуна. Каҫхине ыйӑха путаҫҫӗ палансем. Каҫхине тӗлӗреҫҫӗ унӑн ҫеҫкисем. Эп вара кӗтетӗп пӗр сана, пӗр сана ирчченех. Сӑнарӑп паланам, палансем Мӑшӑпланчӗҫ вӑхӑтсӑр вӗсем. Палансем, мӗншӗн тунсӑхлӑ эсир, туссем? Яланлӑхах сӳнчӗ юрату, юрату юлчӗ чӗрере. Пӗр юрату. Ҫак сӑвӑ йӗркисене Ленӑн амӑшӗ ҫамрӑк чухнех ҫырнӑ. Халӗ ҫак маттур пике ӑна кӗвӗ хывса гитарӑпа шӑрантарать. Малалла. каятпӑр. Малалла. Пулчӗ те ҫак самантран эпӗ нихӑҫан та, илетри нихӑҫан та пылак ҫиместӗп. Ытла кӑмӑл пӑсӑлсан вара Светлана Алекимовӑпа ташша ярса савӑнӑп. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, сак. Салам, ҫамрӑксем! Мӗнле пурӑнатӑр? Вӑхӑта ямасӑр атьӑр ташша ярар. Мӗнех хатӗр-и? Малтанлӑха шӑмшаксене ҫемҫетес пулать. Урасенчен пуҫлатпӑр, Света, кайрӑмӑр. Виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Лена Серебрякова ташӑҫӑ мана пӗр самант та халь тӑратмасть. Кашни ҫеккунтра ҫӗнӗ хусканусем кӑтартать. Шӑмшака ҫемҫетме ансат мелсем пур иккен. Пӗр вӑхӑтра урасене те, алӑсене те, ҫурӑма та вӑратма пулать. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, сакӑр. Алӑсем хӑйсем ура хыҫҫӑн каяҫҫӗ. Юлашки хут уйӑх каялла ташланӑччӗ Ленӑпа. Ун хыҫҫӑн веҫех манса кайнӑ. Нихӑҫан та ташламан пек туйрӑм хама. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Юрать, юрать, урӑх тӑваймастӑп. Апла пулсан малалла алӑ шӑмшак ҫитетпӗр. Кайрӑмӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Юлашки хускану ҫеҫ пулчӗ пулмалла. Халӗ вара Света шӑмшаксене ҫемҫетсе ҫитет, малалла ташӑ вӗренме пуҫлама Хӑш, кайрать. хӑш ташӑ вӗренетпӗр? Мӗнле ташӑ? А, чӑвашсем, ҫамрӑксем халӗ тӗрлӗ ташӑсем ташлаҫҫӗ. Вӗсем хушшинче электро, хип-хоп, тектоник тата ыттисем те. Тектоник. Санпа эпир вара паян чи ҫӑмӑл хусканусене вӗренӗпӗр. Ҫӑмӑллисене? Юрать. А вӑл хусканусене кайран юлташсене те ташласа кӑтартма пултаратӑн е дискотекӑна кайсан каччӑсене те чартарма пултаратӑн. Тӑпӑр-тӑпӑр-тӑк рубрика хыҫҫӑн ман хыҫҫӑн пурте ташлаҫҫӗ. Кун пек кӑтартсан та, ҫакӑн пек кӑтартсан та. И-и-и, мухтансах кайрӑм. Хамӑн вара пӗр хусканӑвӗ те пулаймасть. Тен, эсир юлташсем Лена хыҫҫӑн тӑваятӑр. Ытти ҫамрӑксем дискотекӑсенче ҫакӑн евӗр ташӑсене пӗр йывӑрлӑхсӑр ташлаҫҫӗ. Эпӗ вара чи пултаруллӑ ташӑҫӑпа вӗренсен те тавҫӑрса илейместӗп. Унсӑр пуҫне ҫакӑн евӗр ӗҫре питӗ тимлӗн пулмалла. Акӑ, эпӗ Лена хыҫҫӑн ӗлкӗреймерӗм те пӑтӑрмах та сиксе тухрӗ. Ак ҫакӑн пек те пулать иккен, ваттисем тӗрӗс каланӑ, мухтанчӑк, пуш енчӗк тесе. Тепрехинче малтан ӗҫне тивӗҫлӗн пурнӑҫлӑп, кайран вара тин сӑмах ярӑп. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, сакӑр. Света, ан хуйхӑр, килӗнте та темиҫе хутса пӑхсассӑн манран та лайӑх ташлама пуҫлӑн-ха. Тавтапуҫах сана, Лена, мана ташлама вӗрентнишӗн. Эсир те ҫамрӑксем ахаль ан ларӑр, пирӗнпе ташша ярӑр, чипер юлар. Ну мӗнех, пуш уйӑхӗ сирӗншӗн пушӑ пулмарӗ-и? Ака уйӑхӗнче акана тухиччен вара пирӗн кӑларӑма пухса, хавхаланса вӑй пухӑр, чипер, тепре тӗл пуличчен.